Insung Maicham, August tarik 25. A thupi: Khristian hinkhua sawlkâl lam khenlina. Changtel: Mathai bung 18, chang 15 kipat 17. Kochuam sung ah mi pakhat in la chung ah thil hi khial taleh, chia inla, ama leh nangma bep hiat in a gitlona hil in; a hun ngaithâk leh ama chu la thuzaw hi ta'n a. A ngaithâk nop lo leh vang, midang pakhat a hem pani a hem pui inla, thu zosia chu hiatpi pani a hem pathum a hem kam ah sukdet ah a um theina dingin. Chuti a hun ngaisak diak lo chun, la thu chu kochuam ah tut in; chuleh, kochuam ah le a ngaithâk nop diak lo ahi chun, ama chu nang â dingin Jentail leh sedawlte gual hi ta hen. Khristian hinkhua sawlkâl lam khenlina. Unau kikâl ah thubuai a um chun, gamvaihawmtu kiang ah tut ziang lo in kochuam ah tut hi henla, kochuam vaihawmna chu pom thei mai leu a phai. Mihing bukim lo i hi ziak ua, unau kikâl ah le thubuai la buai a um zing sek a, chutia unau kâl ah thubuai a um chun, mun dang ah vaihawmtute kiang ah va kihêk lo in, kochuam ah tut dingin Pathian thu leh i Khristian hinkhua kikaihuaina chun thu ei pia ahi. Unau kikâl ah thubuai nei chu a dan a chuam deu a, inkuan ah thubuai, buaina leh mualphona ahi ziakin, kochuam in a sukfel thei chun hoi ma ma in a doi um pen hi. Zia gual ah unau kikâl ah thubuai chu kochuam ah a hung lût chun, kochuam puitute'n le Pathian dong zing kawm in a ngaitua ding uh ahi a, min siat khâk ding noplo ziak ah mi inkuan chungchâng ngaitua nuam lo, Pathian nasêmtu hilo ding ahi. Unau kikâl ah thubuai chu thulai gol thiam tak ah vaihawm piak a, Pathian panpina kinêm ah malâkna nei ding ahi. Zia gual ah chamna siam chu Pathian doi lam tak ahi. Chuleh, thubuai thelutte'n le kochuam thupukna leh chamna siam chu zabawl ah zawmtu hi guat ding ahi.